Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Banuan ra ya ke jing keluj bat ban pelat na ke jing thang kali. Hakani kenong ba Shillong, kat banang mi kisngi ke sorkar jelaro kalanang wat kilat kelinti. Ban sna penhe iki surok ki balan lupa, bat ru ban sna thamai ki surok, ki bayat leng ba na ki shnong ki ba hakap sor. Kawai ni kijing penkre ban ya ke surak ke batamai ke ba ke sorkar mentaleng ba katnat PWD kadang penkre syasyan kadai ke surak ke ba ontem kum ke Western Bypass. Kani ke surak ba ke ban lat na ke Shnong Sumer Ribohi District kanya leng ba ke Shnong Umber Maulendap leng ba ke Shnong Maumi bat kan mi syaka so yong bypass. Ban sya shushu alor kani ke surak Western Bypass ke bat CCTV kelayor banyak keren bat secretary jong katnat PWD Roads and Building ubak Paul R. Marweng ubalai to bakani ke projek kadai ke ban hap apo ke National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited bat ke benta jong ke sorkar Meghalaya kalong tang ban pen ya ke jing yat ben ke jing pen kre ya kani ke projek ke jing trong jong kani ke surak kan long kumba 10 kilometer bat ke jing lot kan kot sya ke arspa san pupra point lai punyo klor tingka. Ka Western Bypass di kadai ka way na ki priority project jong i state government nomor ba i perkat ba ka kan ni kan harap ka traffic congestion jong i hanai Shillong mar babun ki kali ke bom dei bandrung Shillong la da ka don katai mut ka la ban ya na stai sha ayu mensua initially kila survey ka Western Bypass sua bangin don ngi hang ni long ba ki survey na liang ka dump site na ka pung dump site Tiada hadin dah kira-kira tu pada marki ong bahkan sa ketak ya ka dam pada ya kan ka reservoir ke jengi tinggi sa change no ya kata ka ayu tinggi mentah kila resurvey perlu resurvey kila le bahkan kanom ketak syuk ya ka dam kan le kam la jengai ti malu malai kata ka perlu resurvey kila ki sedang na tai na Sumer malu malah Sumer tentu kan sawan mi sajan Nadine Umber tu kan mi samalundap te kan kiwi yang ni tip mau mi tu tambah udah improve alignment and all that tinang tu kan sa mi ang tai so yung bypass balik mi sa so yung bypass nomor kan nika man pen mi han nyomer la ni sanang nomor kan nika karyat pak pelat te kamlong feasible tinggi hablik mi yang tiap po so yung bypass yang mentah kila dia perlu resurvey terel se kila wan peni presentation hangi tinggi umur las ngi long okay kata tingin salek ka detail survey kini kita try kidang elek kata